Taktabt n Umusnaw, L'Ecclésiaste. Temẓi akked tewser. Mmekti-d win i k-id-ixelqen deg ussan n temẓi-k, uqbel ad d-ḥedṛen yir wussan, ad d-ḥedṛen iseggasen ideg ara tiniḍ: "Ur sen-ufiɣ ara lbenna." Uqbel ad yettulem yiṭij d tafat, aggur akked yitran, uqbel ad yuɣal usigna mbeɛd ageffur. Ass-nni, iɛessasen n wexxam ad rgagin, lefḥul ad knun, tisyar ad ḥebsent seg wakken ḥfant. Tid i d-iṭilin si ṭṭiqan ad mmundellent. Lelwaḥ n tewwurt yettaken s abrid ad zemmen. Mi ara yeḥbes ṣṣut n tessirt, ad d-iṭṭef amkan-is ṣṣut n wefrux, ad inqes ṣṣut n tcennayin. Ad tagadeḍ tasawent, ad thabiḍ abrid, ad teǧǧuǧeg tluzet, ad yaẓay ubẓiẓ, ad k-truḥ lbenna, axaṭer amdan ad iruḥ s axxam-is n lebda. Tid yettmeǧǧiden ad ttezzint deg uzniq. Alamma yeqqers lxiḍ n lfeṭṭa, yeddegdeg uqbuc n ddheb, terreẓ tcemmuxt di tala, teɣli tjerrart ɣer lqaɛ lbir. Imiren akal ad yuɣal s akal ansi d-yekka. Rruḥ ad yuɣal ɣer Yillu i t-id-yefkan. D abbu i d-yenna umusnaw, kullec d abbu. Amusnaw mačči kan d ukyis i yella, lameɛna yesselmed agdud di tmusni. Iwzen, yessenqed yerna yessufeɣ-d aṭas n lemtul. Iwet amek ara d-yaf imeslayen igerrzen, iwakken ad d-yini ṣṣeḥ s imeslayen iwulmen. Lehdur n wukyis d-inezlen, wid i d-ijemɛen lemtul, d tigusa yentan, kkan-d akk sɣur yiwen n umeksa. Ɣef wayagi, ḥader iman-ik a mmi, axaṭer medden ur ḥebbsen ara seg usufeɣ n yidlisen, yerna lketra n leqraya tesseɛyay amdan. Ḥess-id i wawal-iw aneggaru. Agad Illu, ḥrez lewṣayat-ines, d annect-agi kan i ilaqen i umdan. Axaṭer Illu a ɣ-iḥaseb ɣef wayen akk yeffren, yelha neɣ diri-t.